Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Sizinnän Lüdmila Novak, programma "Ecel-ecel". Biz büün bulunêrız Kırlan küüyündä, angısı tezlää tamannêêr 100-üncü yıldönümünü. Bizim programmanın kahramanı İvan Semönoviç Duşkov, bu küüyün yaşayanı. İvan Semönoviç, zaman hayır olsun. Bu küüdä duudum. Bu küüdä yaşêêrım. 74 yıl uje. Bu yıl bizim küü 100 yıl tamamnayacek, 100 yaşında olacek bizim küü. Yortuya hazırlanêrız. Hepsimiz. Hepsi hazırlanêr. Benim hazırlıım küü için istoriyasını yazêrım. Yazdım. Da şindi bu yazılar уже набираются, будет издаваться скоро. Tipara çıkarılacek. В научном центре. Историю за 100 лет жизни этого маленького села. Bu küüyün çekettirmesini benim prapradedum çekettirmiş. Kiril İvanoviç Duşkov. 1860-ıncı yılın duuması. 19-ый век ещё, да, 19-ый век. O 24-üncü yılda, a bekim taa birazcık ileri, gelmiş burayı iki oolunnan, İliyaylan hem İvan, Vanyaylän. Sora, bir yıldan sora geler taa bir oolu burayı. Ona da yapmış burada üç ev. Üç ev. Bir evini var nicä göräsiniz, te bu bitki ev. Sora gösterecäm bän sizä. Onun kendi evi, hem küçük çocuun evi. Büün dä yaşêêr burada. Büün dä bu ev taa burada durêr. Çok interes istoriya olmuş bu küüdä. Ne kadar bän aktardım, ne kadar buldum. Küçük küü, ama büük istoriya, büük istoriyası var onun. Nedän çekeder küüyün istoriyası? Nesoy kurulmuş, kaçıncı yılda kurulmuş bu küü? Halis kurulmuş 1924-üncü yılda. Olmuş, Romun vakıdında olmuş, o zaman, nicä demää, romunnardan, Buharesttän, Bukureşttän izin olmuş, ani burada nışannansın bir küü. Adını koymuşlar Kırlanen. A insan taa ileri sölämişlär Kırlannar, Kırlanlı. Çıkan insan kıra, Kongazdan kıra çıkan insan, demişlär onnar Kırlanlı. Ani almışlar topraa burada da kıra çıkmışlar işlemää o topraanı. Ondan da geçmiş bu insanın, nicä demää, lafı, adı küüyün Kırlannar. 24-üncü yılda, açan romunnar nışannamışlar burada bu küüyü, demişlär, küüyün adı Kırlanen, uje romunca demää, Kırlanen. A taa ileri, это 20-nci yılda, 21-inci yılda Kongazdan gelärmiş insan burayı işlemää topraanı. Da sora, açan uje zor olêr onnara gelmää burayı, gitmää kışın geeri, güzün, poprosit etmişlär, ani burada nesetsin, versinnär ona er dä yapaceklar, ev dä yaşayaceklar da burada. А до этого benim dädum annadardı, rahmetli Van dädum. Kiru dädum, pradedin ikinci çocuu. Annadardı, ani 18-inci, 17-nci yılda, taa açan ruslar buradaymış, Gezärmiş, nesoysa bir российский bir землемер, injener, ani nışannarmış, ölçärmiş, te bu küüyün erindä aul, участки земли. Da şindi belli, te bu Buldonnin, скажем, bu aulu 25 sotka. Bizim te bobanın te aulu 25 sotka. Hepsi eski aullar 25-är sotka verärmişlär o zaman, taa rusun vakıdında. Te bu küü taa çeketmesindän taa где-то 1,5 kilometra ötää nışannanmış где-то 400 ev, 400 uçastka. Ani olacek burada nezamansa küü. Açan rumunnar gelerlär, 24-ündä уже bu belli er, burada başlamışlar vermää er insana. İlk gelmiş bizim pradet. Kongazlıydı pradet. Ha? Ya, pradediniz kongazlıydı? Hepsi onnar kongazlıymışlar. Kongazdan insan buraya geçmiş. 29-uncu yılda bän buldum arhivlerdä, в этой ведомостях румынского правительства yazılêr, 29-uncu yılda по переписи вот этих населённых пунктов, развития сельского хозяйства и так далее, bu erdä yazêr küü Kırlanen, количество жителей 47, и где-то четыре или пять домов только в 29-м году. В 24-м только три дома было. Потом 30-й год и так далее, люди переселялись, переселялись. Kongazdan buraya geçmişlär dä, küü yavaş-yavaş büüdü. İnsan Kongaza taa çok gidärmişlär, kliseyä в основном, vaftiz etmää, düünneri nesnä, stenoz olmaa. Burada yoktu klise. Klise burada oldu saltemen в 2000-м году. 99-й год, 2000-й, çekettirili burada yapıldı klise. Buldoni, Buldoni, te bu insan, o ne kadar gezdi, ani burada açsınnar klise. O şindi te ne kadar yavaş-yavaş gezer, her gün, her pazar kliseyä gider. Yayan, onu kimsey götürmeer. Yavaş-yavaş gider, oturêr orada bir köşedä, dua eder. O çekettirän, o iniţiator, nicä demää, burada klise açılsın. Bölä insannar, nicä Buldoni, olêrlar mı örnek sizä, ani lääzım o kadar sevmää kendi küüyünü, neredä yaşêêrsın, o erlerini, neredä yaşêêrsın, ani savaşmaa, ani klise dä açılsın da insana da taa ilin olsun. Bän tutêrım aklımda, biz gidärdik şkolaya, dördüncü klastan, beşinci klası biz gidärdik şkolaya. Burada dört klas da sayılêr. Bän ilk выпуск, ani beş çocuk vardık, iki dä kız. Kongaza gittik biz yayan, te buradan Kongaza yaşardık internatta, у знакомых, у родственников, üürendik orada. Остальные до 10-го класса. Biz gidärdik pazar günü üüledän sora şkolaya deyni, internata. Buldoni üülen için gelärdi yayan Kongazdan. Çok vakıt bän düşündüm, ne için bu insan geler yayan Kongazdan yalnız. Sora bän açan başladım annamaa, o sabaalän gidärdi erkennä kliseyä, da üülen için gelärdi klisedän uje evä. Yayan. Hem çok vakıt. Bölä kıyıda da gittilär, açan açıldı orada klise. Klise yoktu kıyıda, çok vakıt oldu. Так что bu insana lääzım pametnik koymaa. Kiyada bän onu çıkardım. Çok, çok gözäl laf yazdım onun için. Nesoy siz kararladınız, ani lääzım, bölä deyecez, pay alasınız, ani küüyün istoriyası açıklansın hepsi insana, kim bilmeer? Nicä düşündünüz pay almaa istoriyanın yazmasında, hazırlamasında küüyä deyni? Bän 85-tä ayırdılar beni председатель сельсовета burayı. 4 yıl председателем сельского совета. 90-cı yılda endän через 2 года ayırdılar genä председатель сельского совета. Taman te bu заваруха açan oldu. Гагаузия, можно сказать, bän burada kendim, bän создавать ettim, bän insanı организовать ettim. Annamardılar bir şey insana. Bän kendim dä annamardım. Bän buraya getirdim iki kerä Stepan Mihayloviç Topalı, Mihail Vasilyeviç kendi gelini, insanı topladım te orada Dom kulturada da annattılar ona, ne isteer gagauzlar. И после этого biz, nicä demää, geçtik, olduk Gagauziyada. Ha bölä biz yakın moldovannara, yakın, biz bir taraftaydık. Bän düşünärdim, bän yazardım, ne bana sölärdi dädu, ne sölärdi çuçular, neredän bizim bu küü çekettirilmiş, ne, bän даже var yazdım, çuçum yazardı, türküsünü çalardı, gagauzça, ilerki türkülerini. Da bän savaşardım yazmaa onun laflarını. Bendä vardı taa o zamandan bölä bir задумка, ani yazmaa bu küü için istärdim bän. Bizim deputat, bir 10 yıl geeri, Nikolay Nikolaeviç, da bana deer, yarım yıl geeri bana söleer, deer, naşey yapmaa, bekim savaşacez. Deerim, давай, давай savaşalım. Yarım yıl geeri. Bän yarım yılda bän savaştım toplamaa material. Bän bu küüyü aktardım, her bu rayonu. Hepsindän portret ötän bu yana. Te şindi bir afta geeri bän verdim hepsini. Orayı da şindi набираться ederlär, tam işleerlär. Kimsä звонит eder, kimsä portret yollêêr. Ne, уже всё, уже давайте. Ama danışardınız yaşayannara, sevinärdilär mi, ani yazılacek onnarın istoriyası, küüyün istoriyası? Ani pay alsınnar onnar da, portretleri vererlär, bir şey eni annadêrlar sizä te istoriya için. İnsan ii mi katılardı, açık üreklän mi katılardı bu işä? Sän bilersin, bizim insan стеснительный, не то консервативный, onnar pek любопытный, ama naşey sölä çıkarmaa, üzä sölemää, insan sakınêr. Sakınêr. Nu, bän onnarı alayım portretleri dä, söleerim onnara, naşey olacek. Buna kimsä annadı, kimsä annatmêêr, özleri стесняются. Nu, yavaş-yavaş çıkarttım bän, ne lääzımdı kiyada deyni. Çıktıynan kiyat, bän verecäm sizä bir kiyat da okuyunuz, ne olacek. Tutêrsınız mı aklınızda kendi küçüklüünüzü bu küüdä? Nesoy geçti? Küçüklüüm benim geçti. Nicä sana söleyim, derä içindä. Bän evdä az durardım. Asıl yazın. Bän kaçardım, mamu iş vermesin dä derä. Balıcak tutmaa. Ötän bu yana kuşlar ardına kaçmaa. Bän, yok, bän beenmärdim uşaklarlan da oynamaa. Yalnız где-то там чего-то. No, derelerdä. Bän почти her avşam getirärdim evä 5-10 balık. Babu kavurardı. Ну, nicä, детство было интересное, радостное. Ноги в цыпках, yalnak. Ну, интересно было. Kaç uşaktınız ayledä? Edi. Dört çocuk, üç dä kız vardık. Kaldık. Kaldık üç. Üç. Bir kız, iki dä çocuk kaldık. Kalanı öldülär. Ama hepsiniz mi kaldınız yaşamaa burada küüdä? Osa taa çok gittilär buradan? Bizim bu küüdä kaldım bän. Hem bir kız kardaşım, o öldü. Zinaida. Kalanı Kongazda, Beşalmada, Komratta iki kızkardaşım. Biri yaşêêr taa, biri öldü. Diil çoktan. Siz ne soy düşündünüz kalmaa bu küüdä da yaşamanız geçsin duuma erinizdä? Sän bilersin, bän 76-da bitirdim сельскохозяйственный институт. Bitirirkän bän gelärdim evä, da burada bizim taman kompleks строиться ettiydi. 74-tän 75-tä çeketti işlemää. Bän yayan gidärdim geeri Kişinöva. Beni etişti geerdän bir uazikli bir adam. Bän durguttum onu, oturdum. Aldı beni Kongaza da Bogdan Semön Georgieviç, председатель, bekim bilersiniz, Beşalmadaydı председатель, долгое время председатель. O vakıt o председатель kolhoz Живпромaydı. Ya o bana laf-laftan sordu, ne ölä gezärmişim yolda, nereyi gidärmişim. Söledim, ani bitirerim сельскохозяйственный институт, üürenerim, dedim, giderim şindi Kişinöva. Neredä üürenärdiniz? Kişinövda? Kişinövda, сельскохозяйственный институт. На зоотехническом факультете, deer, çocuk. Deerim, ama yolladılar beni Kongazdan, kolhoz Россия, по направлению, bän şindi bitirdiynän, bän bitirdim 76-da, 74-tä geldiydim burayı evä. Praktika hem dä dolaşmaa. Deer, ey, çocuk, sän bitirdiynän, deer, gel burayı. Deer, burada te kompleks. İşleyecän, deer, burada zootehnik. Deerim, beni Kongazdan brakmayaceklar, yolladılar по направлению. Sän onu, deer, düşünmä, deer. Gel burayı. Вот, o beni verdi burayı. 76-da geldim, çekettim işlemää da. 12 yıl işledim orada на комплексе зоотехником, технологом. 8 yıl işledim orada председатель сельского совета. 2 yıl işledim зоотехник-селекционер на племенной ферме, овцеферме. İşledim Dizgincidä dä главный зоотехник 2 yıl. Ну, в общем, geçti vakıt. Yavaş-yavaş ihtärladık. Ayleniz hep burada mı hepsiniz bulunêrsınız? Uşaklarınız yannarınızda mı, yannaşık mı, osa hep aşırıya gittilär? Gençlär nicä şindi geçer? Bu buradaydı bir çocuk, o benimnän. Benimnän o şindi. O benim çocuum. Bir kızım burada erindä, evli, bu küüdä. Biri dä evlendi bir haydarlıya, bir çocuu, ama yaşêêrlar Belgorodta. Orada var bir внукам, bir внучкам. Внука şindi armata aldılar. Здоровый такой парень. Siz küüyünüzü tek düşündünüz kalmaa burada ev erindä. Seversiniz mi duuma erinizi? Bän burada, bän sevmeydim bu insanı hem dä küüyümü, bän burada durmayaceydım. Bir vakıtlar oldu ölä, ani, ну, семейные обстоятельства такие были, что не хотелось здесь. Gittim bän в Донецк, и там нашёл работу, хорошую работу. Но когда вернулся сюда, в отпуске был, açan geldim burayı, Семён Георгиевич işitmiş, он ещё был председателем колхоза. Açan işitmiş, deer, bän, sän gidärsän buradan, deer, bän seni, ne kadar 5 yıl üürendin, bän senin o paralarını hepsini ödedecäm. Bu korkuttu o beni. Трудовой vermedi dä, ölä kaldım bän burada da, и не жалею. Не жалею. То, что от меня зависело, я, nicä demää, bän ne vardı nicä yapayım, bu küüyä bän yaptım. 8 yıl председателем был. Память сохранил. И ещё думаю что-то делать, чтобы припоминали и будущее поколение, они, чтобы не забывали, потому что вот такие вот, и вот такие вот, и ещё выше. Hiç aklımda da yok, kim bunnarı onnara vermiş. Hem kimmiş onnar? Onnar на самокате катаются. Büünkü günnän yaşêêrlar. Всё. Büünkü günnän yaşêêrlar. Kimsä bekim aklına getirecek, ama bunnar unudaceklar hem unudêrlar da. Gagauzça da bilmeerlär lafetmää уже. Bän удивляться ederim. Ana, boba gagauz, dädusu, babusu gagauz, a uşak bakêrsın, ani это больно. Ana, boba lääzım üüretsin, ani gagauzça o uşak bilsin. Ölä, ölä. Bän açan çekettim şkolaya gitmää, 57-dä. Biz rusça bilmärdik. Bizä geldi bir uçitelicik vardı. Alçarak, Zayats Vladimir Andreeviç. O üüredärdi bizi rusça. O bilmärdi gagauzça. Biz üürendik ondan rusça. Şindi biz aarêêrız gagauz, ani biler gagauzça da üüretsin bizim uşakları gagauzçayı. Stepan Stepanoviç Kuroglu, bekim bilersiniz. Poet, pisatel, profesor. Bän onunnan как-то gelärdim Kişinövdan iştän, o da gelärdi, işlärdi burada. Bu Komratskiy государственный университетtä преподавателем. Какой-то предмет преподавал. Он приезжал с Кишинёва, da yalnız как-то oturduk da yaklaşardık Komrada уже, de, sän bilersin mi, geçecek 50 yıl, da bizim gagauz unudacek gagauz dilini. Это было лет 10 назад. O bana bunu söledi, bän çıkartmêêrım kendimdän bunu. А он гагауз был, настоящий гагауз. Da siz görersiniz, ani may-may ölä dä olêr, onun laflarına görä. Ölä dä olêr. Hem bunu bän sänä sölämeerim. İnsan, и поэт, и люди, гагаузы, стремятся культуру, язык развивать. А вот это вот общее окружение как-то не то. Nicä düşünersiniz, neyi lääzım yapmaa, ani uşaklar, gençlär bilsinnär, unutmasınnar dilini, istoriyayı, kär küüyün dä istoriyasını, kasabanın istoriyasını, duuma erlerin istoriyasını, hem dä dili, angılarını, deyecez, anasının, bobasının dilini, gagauz dilini, ne lääzım yapmaa, ani bu iş unudulmasın? Hem ilkin, hem ilkin ölä lääzım onnarın da, o küçük uşakların analarını çevirmää. Çevirmää, ani birazcık dönsünnär geeri, da kendileri lafetsin gagauzça, kendileri okusun gagauzça, интересоваться etsin gagauzça. Da onnar vereceklär uşaklarına sora ileri dooru. Açan anası hem bobası lafeder uşaannan rusça, bir любой şkolada ne kadar da üüretselär o uşakları. Benim kızım üüreder gagauz dilini sadiktä. Uşak çıktıynan, anası aldıynan onu, taa çıktıcan yasladan, çekeder lafetmää rusça onu. Kimi sän üüredecän da kim annayacek istoriyasını? Bän islää yazêrım rusça istoriyayı. Yazdım biraz da gagauzça. No uşaklar bunu okuyaceklar nicä masalı, prosto nicä masalı. Diil düşünüp tä, ani действительно bu işlär olmuşlar. O Stepan Stepanoviç Bulgar, Как-то söledi: Любая история любого села, если в этой истории об этом не написано где-то, значит, этого не было. Всё. Если что-то не написано об этом селе, этого не было. A bän savaştım yazmaa, ani ne olmuş, ne işittim, ne gördüm, ne bana söledilär по истории. Bän yalan hiç savaşmadım yazmaa. Может, не 100%, но hepsicii ne olmuş, hem fakt ne olmuş. А те, которые будут читать, пусть принимают так, как они будут принимать. İvan Semönoviç, siz taa ileri paylaştınız, ani sizdä var gelän plannar baalı sizin küüyünüzlän. Ne soy onnar, açıklayın. Николай Николаевич, депутат, в честь, память о прадеде памятник заказал. Этот памятник он будет устанавливать здесь. Я хочу в 76-м году, вот там, где был дом, там, где был дом нашего прадеда, на том месте он в 30-м году установил столб с распятием Христа. Единственный в этом селе было. В 30-м году ещё, в 1930-м. В 78-м году партийный комитет, этот колхозжипрома, партактив нашего колхоза Котовского, решили, что он в центре села, он кому-то мешает, çıkarttılar. Onu da şindi klisedä, mezarlıkta. O orada durêr. Bän onu çıkarttım da bän isteerim. Bän ölä neetimdä var, ani onu isteerim. Типа новую, такую маленькую часовню соорудить в честь этого, вместо этого, то, что было. Вот там место такое есть, чтобы возродить вот эту память, чтобы мы все знали, что вот действительно вот здесь был какой-то дедушка, он установил вот это вот и всё. Neredän hepsi çekedilmiş? Neredän çekedildi bu küü? Да, да, да. Neredän küü çekettirilmiş. Вот orada da olacek bu часовня. Это моя мечта. Я думаю, это можно осуществить. Biz dä düşüneriz hem dä adêêrız sizä kuvet, saalık, ani ileri dooru da ayakta bulunasınız, kuvediniz olsun, taa çok yıllar sizä, da hepsi plannar, ani koydunuz önünüzä, hepsi başarılansın. Saa olunuz. Bän düşünerim, pek çok düşünerim, etiştirsin. Buldu, pek yavaşladı o. Da, açan olacaktı bu da столетие. Bän onunnan oynayım bir kerä kadınca. Saygılı siiredicilär, bununnan bizim programamız etişti kendi bitkisinä. Kalın bizimnän GRT kanalında.